Chaynataq riki, a ver, kayqa maypitaq kay Wampis, Nación Wampis. Kayqa Brasilawpichu mayunku wawqichallay panchallay ancha anchata kay Wampis nisqan allpakunaman. Iskaqa tuqparusqaku allpata riki machullay machukunata hinaspa chay qurita mayllachkanku riki. Chaymi riki kay Red Pastoral de Pueblos Indígenas y Ecología Integral paykuna nichkanku kay gobierno peruano nisqanta principalmente kay territorio Perú, más o menos Brasil, chay chay Brasilmanpas tupaqnin kachkan riki Wampis, exactamente mana yachaykunchikchu. Pero nichkan riki gobiernota chay nación Wampistaya ama abandonaruychikchu astawanqa qawaykullaychikyá nispa. Chay mineros ilegales nisqanmi yaykurullan hinaspam allpanta lliw tuqparunku, qachachachkanku chay medio ambiente nisqanta. Astawanqa kay Santiago Mayo, chay Amazonía, cuencas del Amazonía, chaykunapis chay llapa mineros ilegales tuqukuchkanku allpata chaypi hinaspa allpata yakutapas venenachkankuraqtaq. Chaypi riki chay Organización Cristiana de Red Pastoral Pueblos Indígenas nisqan riki nichkan amayá gobiernokuna chay llaqtakunata qunqarullaychikchu nispa. Chaynataq kaypi, a ver kayta urachanman asanqamantaqa rimachaykusun chaymantaña Estados Unidospi Estados Unidospi ña riki kunan wata akllaykunankupaq ña precandidatos purikuchkankuña riki aw hina kikin actual presidente Joe Biden candidatiachkan chay punta pasaq presidente chay Donald Trump chaypis candidatiachkan chaynataq riki warmipas Kamala Harris nisqan candidatiachkan. Pero wak Estados Unidospiqa manan kay Perúpi hinachu riki aw kunan Perumanta linchik haykan candidatun kachkasqa o hayka partidun kachkasqa candidatianankupaq 25 partidos. Estados Unidospiqa iskaychallam, apenasmi kimsa rikurin a veces ninqa iskaychallam Estados Unidospiqa. Hukninmi riki Partido Demócrata, hukninñataqmi Partido Republicano. Y hukpas kachkantaq huk tercer partido, Partido de los Liberales nin chay huk a veces huk sutichata utilizanku rikaw chayllam wawqillaykuna pallaykuna partidos iskaychallam. Hukninmi total derecha derecha, hukninñataqmi tumpa medio centro izquierda riki. Mana total izquierdataqa sino un poco medio centro izquierda. Chay iskay partidollamantam akllanku. Imaynata ruranku chay elecciones primarias nisqanta ruranku, ancha elecciones primarias nisunchik partido demócrata chayllamanta rimaspanchik Partido Demócrata ukupimiki iskay kimsa candidato hinaptinmiki hina kikinku kay candidatotachu ganachisunchik mayqintataq nispa riki iskay kimsata hukllata akllanku anchay ganadormi ganador puraña tupanku chay elecciones primarias nisqanqa kikinkupa partidon ukullapim. Chay primarias kikinkupa chay runankunallam votanku sapa llaqtapi. Aswan ganachinku riki hukta riki tinqa riki pim mas achka na estados Estados chaytapas qunqachkasani estadoskunapi ganaparun anchaymi candidateanqa riki hinaptinmi akllarunqaku chullallata chay Partido República ukumanta riki ganador anchaymi chay Partido República chay Demócrata nisqanpi igual gananqa anchay ganador purata tupanachinqaku anchay ganaqmi gobernanqa riki Estados Unidos kunan wata ña tukachkanña chay precandidato kachkankuña chay purichkankuña akllachikuchkankuña achka precandidatokuna kakuchkanku chay elecciones primarias participachkanku y watamanqa kay punchawkuna hinaqa musuq presidentewanña kachkanqa chaymi riki kunanqa wakpipas kakuchkan riki guerra de la información hukninpa hukninpa contranpi tukuy rimakuy chiqapraq llullaraq tikranpakuna uraysinqanpakunaraq pinqaymanraq churanakuchkanku manam payqa kayna runam payqa kayna wakna runam kayqa guerra sucia riki wawqillaykuna y países internacionales como Europa, Rusia, China chaykunapas riki Kay candidatoqa allinniqmi, manam kay candidatoqa gustanichu, manam ñuqanchikpi hinachu, kay kay candidatowanqa manapas allinchu karusun, ayna Bidenchus hina quedanman. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki rimarina kachkanqa masta kay elección tupumusqan punchawña riki aw. Chaynataq kunan rimasunchik, kaymi kachkarqa tema central kay noticias internacionales nisqanpi. Kay tayta Julián Assange paymi kay computadorata riqsin, chay sistema nisqanta riqsin. Hinaspanmiki kay sistemata riki suma sumaqta yachan terminochanta imayna haykayna maynin yaykuytapas. Maynataña candadowan, porque sistemapas candadowan wichqanallam, maynataña chunka candadowan wichqaruptikipas payqa kichaparuspan yaykurun. Anchaynapim kay tayta Julián Assange, chaykunataqa riqsinku como hackers, hackearurqa riki Estados Unidos archivokunata, Europa archivokunata, Perú a nivel internacional archivokunata riki lliw. Pay kichaparurqa hinaspan publicaramurqa, mana chaytaqa payqa pakakuykurqachu, manataq nitaq rantikurqachu, ay kayta tariruni, quienes quieren comprar, mana, sino que publicaramurqa. Chay Wikileaks nisqan chay paginapi chayman yaykuspayki munasqayki archivota riki descargakuspayki ancha kichaykuspayki yachana kaq riki aw, chaypi miki publicasqa karqa riki kay Torres Gemelas nisqantapas hina kikin estadounidense paykunalla wichiykachisqankuta chay avionkunawan, hinaspañataq tumparqaku riki Saddam Husseinman imapaq chay petroleonrayku, petroleonta kitaruspa chaywan riki Estados Unidos petróleo sapallaña kananpaq. Pero cuentowan riki aw, chaypi kakuchkan llapa terrukukunu nispa riki aw. Chaypi kakuchkan riki chay Saddam Hussein y sus tuquitos. Chaynaspa riki yaykururqaku chay Irakman y chaypi kunankamapas base militar kachkan riki. Wawqichallay, panchallay. Pero chaykuna, chay pakasqakuna, chay ovnismanta, chay guerrakunamanta, achka guerrakunamanta riki aw, lliw chay documentota lliw suwaruspan publicaramurqa, pero payqa publicamurqaña mana pakakuykurqachu, manataqya chay documentokunawanchu huk grupokunata armaruspan riki imatapas rurarqaku, mana, simplemente publicaylla publicaramurqa. Chaytami que Estados Unidos chaynata wakin llaqtakuna, ah, no, ese es peligroso, ese Julián Assange documento archivos secretonchikkunata lliw publicakurun, ese es enemigo de Estados jodidos. Tiyachun uchku wasipi nispa riki watucharullanku, maypin kachkan watuchasqa Reino Unidopi. Chaymi riki como Australia wakin llaqtakuna mañachkanku, kachaykullaychik pobrellata, manam payqa ima huchayuqchu, payqa publicamurqa riki lliwpaqmi, manamiki chaywanqa payqa pakakuykuspachu nitaq rantikurqachu, nada, simplemente publicawan. Imama chaymantaq tiyachikunkichik uchku wasipiqa nispan mañakullanku. Pero Estados Unidos riki chay mañachkan riki, Reino Unido, entregaway puni chay Julián Assange hinaptin kaypi riki chay documentoyki suwarusqanmanta acusasaqku, sentenciasaqku, hinaptin chay riki uchku wasipi tiyanqa cadena perpetua. Chay uchku wasillapiña wañunqapas. Incluso mana ni cadena perpetual, incluso karunmanraqmi chay silla eléctricapi tiyachiypas. Es un enemigo. Wawqillaykuna pallaykuna ima documentopas kayta deben público riki. Pakasqakunata publicaramusqan pay riki. Huchallikurunman karqa kay Estados Unidos contranpi. Chaymanta uchku wasipi tiyakullachkan wawqichallay panchallay. A veces kay atiysapakunawan luchayqa sasaya. Atiysapakunataya kay publicaspallan vencerullarqa. Huk ejemplota payta riki uchku wasipi tiyachiyta munachkanku imapaq? Amaña pipas maypas gobiernokunapa contranpi publicanapaq. Hinaptinmi hamukuchkan sasachakuy punchaw. Ña huk sasachakuy punchawta qawarunchikña kay peste unquy chayamusqanwan. Chay peste unquy tiempopi imataq karqa? Manachum kay willakuykunamantapas karqa problema? Wakiqkuna riki willakamullaqku kayta upiaspa wakta upiaspaq venceruwaqmi chay mana allin peste unquyta, hinaptinñataq OMSñataq nin ama, ama chayqa llullam. Ñuqaykum vacunata apamusaqku, suyachaykuychik, vacunam ña chayaramunqaña, chay vacunawan vacunakuspa chaymi sanoyakurunkichik, vencerunkichik. Mientras suyanakamañataq wañuy kachkarqa riki aw. Vacuna chayaramunata chay vacunam salvasunki. Llullakunata aw. Chaytaqa ña riqsinchikña, ñuqaqa haykataq rimamurqani. Y kunan hamukuchkan chay pandemia virus X. Chayna sutin, virus X. Ima chay, ima virustaq chay virus Xqa nichkanchikpas ñuqamanta qallaykuspa. Llulla virus ya. Ña kay peste unquyta riqsirunchikña, llulla peste unquy, aw. Plandemia sutiwan. Hamukuchkanña huk musuq virus X. Entonces manaraq chay chayamuchkaptin kay tayta Julián Assange hina publicaqkunata, pakasqa publicasqa willakuykunata publicaqkunata, porque ñuqa achkata rimapayaykichik rikaw, kay willakuyqa pakasqam nispa. Pasaq programakuna niq, kay publicacionqa pakasqa, manam lliwpa yachasqanchu, pero ñuqaqa qamkunaman yachayta qumuchkaykichik nispa rimariq kani. Chaykunam prohibido wawqillaykuna pañaykuna. Chaqaya Facebookpi, a ver, Facebookllapiraq prohibiykuychik, a ver. ¿Ah? Hayk'aqta, a ver, Facebookpi leerurqankichik huk willakuyta nispaqa llapan liyikunaykipaqqa dueñonmi borrarun nispaña churaykaramun. Pero en realidadqa dueñonqa borrachkanpaschu, kikinkutaq borraruchkankuqa. Por ejemplo, nomás, a veces kaypi, a veces churaykamusqa hina kay hina kay nallapi, a ver, por aquícito algo, una publicación debe decir así, con ese sentidito. A ver, alguna publicación kunalla maskaykullasqa ya, porque mayor parte kikiy publicasqallaytaqma kachkan, hinaptin chaykunataq mana borrayta atinkuchu. A ver, un ratito vamos a buscar, por aquí debe estar. Ah, todo es informativo. Chayna borraptinkum a veces manaña ganaspas kanñachu chay huk publicacionkuna publicay riki. Ah, noticias, a ver, ¿dónde está? Maskachaykuchkanchikmi. Si mayqinpich kachkanpas chayna borrasqakuna. Mejor vamos a ir a otra página. A ver, ¿a cuál página podemos ir? A ver, si vamos al este, al, ¿cómo se llama? Al grupo. A ver, grupo qhawaykusunchik, grupopiqa kachkan achkallanchus. Ay, ¿dónde está nuestro grupo Rimariyninchik? Grupo Rimariyninchiktapas pakarusqaniñataqma. A ver, vamos a ir a los grupos. Ahí está Rimariyninchik, ahí está, vamos a ir ahí. Ahí debe aparecer bastante. A ver, una publicado, publicado, ñuqa publicasqallay. Unayña chayna borraptinku publicayta munaniñachu. Kay noticiallanchikña lliw chay publicasqa kakuchkan. Achkallañam karqa kunanqa chinkarun. Qawanallaykichik wawqi, pero qamkuna seguramente celularpi tarinkichik chayta rikaw. Huk chay huk allin noticiamanta, pero chistikuna, bromakuna, chay memes nisqankuna, chaykunaqa yanqañataqma riki internetpi chay celularpi purikuchkan. Chayqa yanqañam purikun. Chaytaqa chayllataña chaynallataña publicanata munanku. Chiqap willakuykuna, allin willakuykuna publicanataqa mana munankuchu wawqichallay panchallay. Ah, chaypaqmi ña Naciones Unidas wawqichallay panchallay. Chaypaqa churaykusunchik kay uramanña, aunque sanciona ruwasunchu kanpas. Naciones Unidasmanta huk huk documentota ruraykamunqaku tratado sutiyuqta, hina chay tratadota firmachinqaku llapa llaqtapi presidentekunata. Imapaq? Chay OMS, Organización Mundial de la Salud, chaynan pachataña rimasaq. Paykunapa imam nisqanpas ley kananpaq. Y ñuqalla hina chiqap rimaqkuna y wakiqkunapas chay chiqapchata publicamunqa kayna kaynanpas kayqa manas kayqa manas valinchu chaynan pachas kasqa nispa chayna rimamuqkunatañataq denuncianankupaq uchku wasiman apaykachinankupaq chayna kachkan decretokuna wawqillay pallay. ¿Ah? Mana kay ni grupopipis kanchu. A ver, vamos a ir al grupo de Radio Jariventos. Chay Radio Jariventos pichusmi chayqa kachkan más. Ay, grupo Radio a ver. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Leykunata ruwamuchkanku. Manaraqpas chay virus X nisqan chayamuchkaptin, chay leykuna kanqa listuchallaña. Hinaptinqa chay virusqa llullullas, chay este chayqa pandemia, mana chay vacunakunaqa manas valinchu yanqas nispa pipas rimanqa, pena de cárcel. Kay Perupipas chayta ruraypim aguanakullachkanku kay actual Congreso, hinaptinmi riki pachataraq riki aguantachaykuchkanku rikaw. Chaymantaqa rimanchikñam, ña legislachkankuñas chay libre expresión chayta wañuchinankupaq nispa rimakacharqanchikñam asllanpipas. ¿Ah? Ña chay leykuna kachkanña wak Francia nisqanpi, wak Reino Unido nisqanpi, República Dominicana nisqanpi. ¿Ah? Kunanñataq rurachkanku Estados Unidos nisqanpi. ¿Ah? Chaynallataq no sé may llaqtapiwanchik kachkanpas chaypi ña kachkanña leykuna. Tinsi chayta obligamuchkan a nivel nacional, mundial. ¿Ah? Leykunata paykunapa favorninpi ruranankupaq. Chaynapi paykunapa rimasqanku kanqa ley wawqichalay panchalay, ley. Contranpi rimaqpaqa cárcel. Mana chayllachu. Yachasqaykichik hina kay programapi chiqapchanchik rikaw tupaykachispa tupaykachispa mana piman sayapakuspa anchaysi kanqaña prohibido. Tin chayna ñuqalla hina ruraqkunata tupaykachispa willakuqkunataqa imawan sutichanqaku, ima suticham chay manchakuypaq rimay, chaywan riki kay llaqtanchikkunapi autoridadninchikkunatapas apaykuchkanku uchku wasiman. Delito de tuco chaynanpataña nisaq ya, porque mana chay huknin completota rimaymanchu. Tuco, ya riqsinkichikña, pikunatataq tuco nirqa. Llumpay sonso, pero warmakunaq quizá manapas riqsichkan imataq chay tuco nichkanchikpas, tuco sibarita. Tucuwan sutichasqa kan. Ese periodista nikunqaku, oh, periodismo. Es un tuco. Gobierno chimpo contranpi rimachkan. Chay Organización Mundial nisqanpa contranpi rimachkan. Naciones Unidanchikpa contranpi chaynallataq kay llapa kay instituciones de empresas de vacunas, etcétera, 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 empresas farmacéuticas, paykunapa contranpi rimachkanku. Ah, eso es un tuco. ¿Cómo es un tuco? Cárcel. ¿Aw? Kay Perú suyupi chay tukukunata imatataq ruranku? Manachu carcelman apaykuchkanku? kay presidente de Frente Defensamanta qallaykuspa a nivel nacional. Manachum kay Perú suyupi kan chay delito de tuku legislasqa? Kachkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata ruwachkanku huklaw llaqtakunapipas ña qallakuykunña hinaptinsi chay musuq pandemia hamukunqa chay pachakunata rimani imaynanpi explicachkaykichikñam. Porque rimasqa rimasqaytapas lliw kayna ñuqa hina rimaqkunapatapas ña qatipamuchkankuña ñuqaqa ñam lista negrapiña kachkani rimasqaywan chiqap rimasqaywan mana ñuqallachu wakiqkunapas. Kay este kayna pacha tukuy turaykusunchik porque eso es prohibido es. Imatataq kayman churasqa ahí sí ponemos. Mana cuenta ukus wiñarisqani. Kay wiraquchaqa es un peligro, chiqapta willakun es un tuku. Kay wiraqucha suceqa ñuqanchikpa nisqanchikta publican. La vacuna es buenísimo, OMS dice buenísimo. Entonces, como OMS es autoridad, hay que respetar, hay que aceptar, porque es una autoridad, son científicos, son esto con el otro, así que las vacunas son buenas. Ancha rimaqkunatam ichaqa. Ese es un buen periodista, ya ves. OMS, Organización Mundial, chayna chay wiraquchapa nisqanta favorninpi riman. Allin, allin, ese es un buen periodista. Porque kaynakunamanta rimaspaqa chaynachatañam rimasqa wawqillaykuna pallaykuna, porque chaynata rimasqam paykuna riki, este es un chistoso nispan mana qatipawanqachu. Porque sichum imam kaqchata rimasaq kamasta ñapaschata kamasta seriamente es un contranchikpi kay rimachkan. Hay que tener cuidado, es un peligro, es un peligro. Porque kaynan pachakunatañam rimayta qallarisaq kayna noticias kunamanta rimaspaqa. Kay llaqtanchikmanta, kay parakunamanta, lluqllapa chaymanta eso riki seriamente rimasaq, riki imam kaqta mana qiwisma muyuchichaspa riki. Qiwichkaniqa rimaychakuna mana chay noticiatachu qiwichkaniqa. Aquí también tenerlo claro. ¿Por qué? Porque prohibimuchkankuña. Kay Facebook llapiraq wawqillaykuna pallaykuna borrarunkumiki. A ver chay chay LGTB chay qarimali, chayta eso paykuna riqsinkuchu. Chay qarimali, warmimali paykunapa contranpi, a ver, publicaykuy chuya qillqaman tupaykachispa. Ahí mismochallam borrarapusunki, ñuqa pruebarqaniñam wawqillaykuna. Incluso chay Facebook niykitapas perderuwaqmi. Ya, kay Facebook, YouTube, redes sociales chaykuna trabajachkanku paykunapa, porque paykunallapami chay llapa redes sociales pikunapa ñuqanchikqa utilizaylla utilizzachanchik. Paykunapami pitaq dueño chaykunawan. ¿Acaso llaqta runa, un peruano, un chileno, un boliviano? Paykunapamiki. Chaymiki paykuna ni, kaymi eso siqa riki, bueno, hay que publicar, hay que apoyar. No, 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 este noticia, no, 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 este es ver, no, no, este no, este no. Allin willakuchkan kay, no, no, este está peligroso. Yanqañataq riki allin imapas ruwakuyninchikta chaqwawaswanchik, no, no, este es peligroso. Por lo tanto, su Facebook, su YouTube, sus redes, su TikTok hay que borrar. Borramos y ya, callamos. Upallarunqa. Eso está pasando, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi pasakuchkan. Está pues en Francia, Reino Unido, República Dominicana. Y huk llaqtakunapipas wawqillaykuna pallaykuna. Chay rima chiqap rimaqkunapa tukun payqa nispa sunchaykuspa uchku wasiman tiyachinankupaq ña aprobasqaña kachkan. Entonces, chaywan ima niswantaq de que chiqap willakuyqa carcelniyuq kanqa. llulla willakuyñataq, chay mana allin chistekuna chay rimayñataq, a eso sí va a ser premiado hasta. Chay chiste ruwaqkuna, chay TikTok ruwaqkuna, paykunaqa hasta suelduyuqraqmi kanpas. Chayllam dedikakunqa. Ayacuchanos haykataq a ver chay redes socialespi kakuchkan suelduyuqraq. A nivel nacional, a nivel cuántos tiktokeros, youtuberos, creadores de contenidos tienen sueldo, redes sociales mantienen wawqillakuna. ¿No? Y ñuqa kay chiqapta willakuni, ni huk sullchata, huk centavuchatapas ni quwanchu ñuqamanqa. Chiqap willakusqayrayku. Pero un creador de contenido yanqa chistikunata, harkachakuykunata, jalakunata, yanqa mana allin rimaykunata publicamunqa un cuento de creador de contenido, paykuna ichaqa suelduyuq, sueldos, 1000, 2000, 10,000, 20,000, hasta chay sueldollawan carrotapas rantikuykunku, wasitapas rantikuykunku. Yachkaqña riki hasta munapakuspanku llaqtamasinchikkunapas, ya, yo también quiero ser creador de contenido, voy a publicar chistecitos, bromitas. Llaqtanchikpa usun usachankunapi publicasunchik. Kay YouTube, redes sociales, yaykunki un montón de creadores de contenidos con sueldo. Suelduyuq wawqichallay panchallay. Puntataq periodistakunapas sueldochayuqmi karqa. Hinaptin kunanqa periodistaqa manaña ni pipas suelduyuqñachu. A excepción de unos cuantos, tal vez. Chay wiraquchapa kunapa nisqan publicaqkuna, paykunaqa chay suelduyuqpas kachkan. Arí, así dice OMS, eso es la ley, eso es. Así dice los fabricantes de vacunas, eso es, eso es. Chay rimaqkunam paykunata taqllapayas rimaqkuna chaykunapaq sueldon kanmi. Pero chiqap rimaqkunapaqqa manam ni TikTok, ni YouTube, ni pay, ni mayqinpas yanapanchu suchallawanpas. Achkaqtam uyarini kay chiqap willakuqkunata riki, chiqap willakuspan llapa runa riki uyarirqa, allin qhari rimakuchqa chiqapta. Sueldochakuna kasqa hinaptin chay suelduchantapas cortarapun. No, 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 este hombre es peligroso, chiqapta ñuqanchikmanta willachkan. No, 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 no. Sueldonta cortaykusunchik. Cuentollawan, tú estás infringiendo las normas de la salubridad. Chayna wintuwan. Página de Radio Jaribet, página de Rimarinich, ¿cuántas veces ha sido suspendido? Varias veces. Por derechos de autor, por publicar un fotito, un videíto de ellos. Sancionado. Por famoso copyright. Sancionado. Pero un chistoso yanqakunata jiji, jaja, jojo, chay asikunapaq publicamunqa riki, ¿no? Sin nombrar nomás ningún amigo, porque kan amiguchakuna creadores de contenidos que ya tienen sueldo. Su arte, pues, su habilidad, está bien, ganachaku, está bien. Ama, aman, manam niymanchu chayta. Habilidadninmi chay rurananpaq. Y si le paga, está bien, pues, chayman dedicakun. Es una forma de oficio también kay tiempokunapi. ¿No? Manam chaymantachu reclamakuchkani. Ama paykunaman pagachunchu nichkanichu. Si Facebook paykunata manteniyta munan, está bien. Ñuqaqa kaypiq rimachkani chiqap rimay prohibido kasqanmantam. Kay noticias, kay allin willakuykuna, chiqap willakuykuna prohibido kasqanmanta wawqillaykuna pallaykuna. Hamuq punchawkunapi, watakunapi chiqap willakuyqa delituyuq. Anchaymanta rimachkani. delitoyuq. Chayta desde Naciones Unidas chaymanta tanqamunqa. Chay musuq chay bicho o pandemia, plandemia ima sutiyuqqa rikurimunqa. Publicaykursunchik ama riki ñuqallayqa manachu. Eso es mentira, eso es que esto. Chaynata rimachaykusaq, ya eso es un tuco. OMSpa nisqanpi creencho, así que hay por el delito de tuquismo uchku wasiman apaykusunchik. Chaymantan reclamakuchkani wawqillay panillay. Así que kunanmanta qamkunata preparamuchkasqaykichik chay musuq pandemia hamunqa hinaptin ama creesunchu. Chay Agenda 2030 chayman yaykuykusaq kay tukunaypaq. Amaraq chay Agenda 2030 manta rimachkaspa. Por ejemplo, kunan chay guerra kachkan Rusia Ucrania chaymanta chayñataq riki Israel Gaza. Chay wiraquchakuna kunallanpas ña rimachkani Israel Gazamanta wañuchichkanku warmachakunata ima huchayuqtaq estamos tiempo de cristianismo nispa rimachkani. Ese es prohibido. Prohibido. Pero ñuqa hina prohibido kachkaptinpas rimachkanima. Ese es prohibido. Paykuna ima rimanata munan kaynampata rimanata munan. Chay Ucrania guerramanta rimaspalla. Ucraniam ganachka, está sacando la michi, perdón, perdone las expresiones, está sacando la michi a los rusos, rusota wañurachin iskayta, kimsata chay ejércitota a esos invasores, chayna rimanata munanku. Pero ñuqa manam chaynata rimanichu, yachankichikmi qamkuna. Ñuqa iskayninta tupaykachis rimani. Kaynam chay asunto, manam Ucraniallachu, sino Rusia con Estados Unidos, chaynam tumachis tupachis rimamuni. Igualmanta rika, kaynam chay motivo nispakuna. Incluso chay Zelensky contan, no, Zelensky está ganando la guerra, la guerra. Chayna rimanata munanku. Sichum contranpi rimaykunki, no, Rusiam ganachkan, manam Ucrania atinñachu, están muriendo los ejércitos ucranianos, chaynata publicaykunki. Eso es delito. Manaraq ya uchku wasiman apaykuchkanraqchu, pero paykuna vengakamun chay redes socialeswanmi. Igualito kay Israel, Gaza, chayllaman ñaqalla rimachaykuchkani. Chay Israel runakunata rinrinta chutakachaykusparaq rikaw, cristiano tiempom kachkanchik nispakunaraq, aw, Bibliaman tupachisparaq. Chay rimaypas delito kunanqa. Pero pues, si es delito, ¿por qué no estás en la... Ah. Paykunap chay leyninmi mana chayamuchkanraqchu. Con el tiempo chay rimay imaynanpi, porque sapa llaqtaraqmiki tumpa independiente autónomocharaq kachkanchik. ¿Ah? Kay Perú somos un país autónomo, independiente, chay leychanku manaraq chayamuchkanraqchu. Paykuna ima rimanata munan, sí, pues ese es Hamas, culpables paykunapa huchanpin chay warmakuna wañuchkan riki, Israelqa riki, chay defendiram defendikuchkan, ese es Hamas, es un, pues, un delincuentes, anchayna rimanata munanku. Pero ñuqa acaso chaynachu rimachkani? Tupaykachis, tupaykachis, chawpiniqpi más o menos acomodachaykuspa riki kaqta rimachkani riki. Qamkunaqa riqsiwankichikñam cuál es mi posición. Ni mana mayqinmanpas ñuqa sayapakuymanchu. Ñuqaqa siempre llaqtata defendisaq. Llaqtata. Mana ni mayqin atiysapatapas defendiymanchu ñuqaqa. Mana wawqillaykuna panillaykuna. Kunan chay Agenda 2030 manta riki rimachaykusaq. Chayman yaykunaypaq kachkaspa antes yuyaruni chay hukchanta riki completachaykuna. Ña kay Foro Davos apakuruni kay enero killapi. Chaypi ima ninkutaq? Amaña arroz tarpunankupaq dejasunchikñachu. Amaña. Arroz tarpuyta prohibimunqaku. Ima wintuwan? Es arroztam tarpunku yakuwan. Chay yakuñataqmiki necesitakuchkan enteron pachapi, hay escasez de agua. Calentamiento global, chay arroz tarpuqkuna llumpa llumpayta yakuta gastanku, están acabando el agua dulce. Prohibisqa kachun, prohibiramuptinqa imatataq mikurusunchik wawqillay panillay. Kunan kay kay enero killallapin chay Quru Davos chayta rimanku. Chayta mana pipas rimachkanchu. Claro, kunan chayraq riki chay rimaramunku chayraq chay politicakunata kunan wata watakunapaq huk watakunapaq 2026, 2030, porque 2030 kam chay prohibisqa kayta deben. Poco a poco riki wawqillaykuna pallaykuna leykunata churan, prohibido sembrar arroz, prohibido sembrar trigo, prohibido sembrar papa, prohibido sembrar, mana chayllachu kanqa, sino prohibido criar cuy, prohibido criar alpaca, no, alpacata pobrechakuna, no, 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 eso es un animalito silvestre, prohibido. Peluchankunata chay esqanchik hina riki junio killapi chay trasquilar ninchik. Prohibido. Chay huycha prohibido. Eso es un mascotito, es un conejillo de los indios. Prohibido matar. Pero chay allqu wañuchiy saruy prohibido miki icha manachu. Rimariyninchik. Prohibido miki. Ay, mamancha yaykurun purillaman Prohibido pues. Entonces chaykunata mana kasunanchikchu wawqillay pallay. Chaywan nima, si eres cristiano, netamente cristiano, fiel, fiel cristiano, católico, evangélico, no ima casta kaspapas, eres fiel cristiano, hanaq pachamanchik ripukunki mana kaykunata qhawachkaspa. Pero si eres un cristiano mediocre, chiri, tibio, chaykunata ima nichkanmi vomitar rurayki nichka, o sea, quedakunki kay pachapi. Como qam quedakunki hinaspa chaykunata qhawanki, sufrinki. Entonces ya yachachisayki kaypi ama llumpa sufrinaykipaq, tarpukuy, taqikuy. Saranchikkunaqa riki unay wata churanam. Trigo, cebada unay wata churanam. Papatapas yanuruspa chakiykachisqaqa riki chay chuñuykusqapas tanto chay papa chakichapas yanusqa chakichapas una unay churanam. Chaykunata taqikusunchu wawqillaykuna pallaykuna chay muchuy punchawkuna ciertota chayamuptinqa. Mamaya mancharisqa mancharisqa. Amataq ama kasukuyninchikpas kachunchu, ama yachachiymuchkayku. Si te vas a quedar, pero si eres fiel cristiano, no te preocupes. Jesús si pusakusunki hinaptinqa chaykunata mana qawankichu, sufrinkichu. Pero si eres un cristiano mediocre, chiri chiri, prepárate. Hamukuchkan kallpanwan wawqillaykuna pallaykuna. Qayna wataraq nirqaykichik kay mama Boluarte ñam rantikurunña llapa campesinonchikkunata. Cualquier momento leyta qawanchikman churaykamunqa imakunatay prohibiykuwasunchikpas. Imaynanpi nini chayta wawqillay panillay ñam Europapi llapa campesino paykunaqa manam campesinowanchu sutichakun, ellos son granjeros. Kay Perú llapimi campesinoqa, paykunaqa sutichakunku granjeros. Llapa campesinokunampa sutin granjeros. Chay llapa granjero wawqillaykuna pallaykuna paropi kakuchkanku, paro, protesta, huelga, qayna watamantaraq. Porque paykuna chay agenda globalista, agenda verde, agenda nuevo orden mundial, agenda 2030, chay agenda cambio climático, calentamiento global, chay sutikunawan, porque es que wawqillaykuna chay runakunamiki mana huk sutillatachu rimanku, sino hukta, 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 ¿eh? Ima sutikuna, a ver, calentamiento global, cambio climático, fenómeno del Niño, aunque chaykunaqa son naturales, pero también politikankupi kachayman. Grupo Puebla. Antes kay Perú suyupi chinkaron chay Grupo Lima, chay Grupo Limapis karqa. Pero exclusivamente chay Grupo Lima karqa kay Venezuela presidente hurqunallapaq rikaw. Mana hurquyta atinkuchu chinkaron. Pero chay grupo Río de Janeiro, grupo Puebla, políticas wawqillaykuna pallaykuna. No sé, imatay paykuna pinsakunkupas, hinaspa prohibiwasunchik llapa tarpuchakunanchiktapas, uywachakunanchiktapas, hinaspa imatan chaynaq mikusunchik? Ah, paykuna fabricamunqaku, fabricamuchkankuña mana. Ya es real, ya wawqillaykuna pallaykuna, aychata ña fabricamuchkankuña, chaymanta ña rimarqaniña qayna watakuna. Imaynata aychata fabricaronqa, qamqa yanqata rimachkan. No, wawqichalay pancha ñam aychata fabricachkankuña, fabricapi maquinallañam aychata ruwamuchkan. Hinaspam saborizante churaykamunqa ya, aychachata munachkan, filetichata, ah, para chicharroncito, ahí está sabor cerdo. Chicharronchapa, ah, yo, yo quiero un lomito, quiero un bistecito, ah, yo quiero un asadito, ahí está. Sabor res, sabor cordero, sabor alpaca. Ah, ñuqataqa manam chayta gusta, yo quiero pescadito. Ah, carne sabor pescado, challwanatapas prohibimunqakuña. Kunanmi kachkan abundancia wawqillaykuna pallaykuna. Challwatapas prohibimunqakuña. ¿Ah? Redes socialllapiña rimachkanchik porque FM qa ripukunña. ¿Ah? Challwanatapas prohibimunqakuña wawqillaykuna. Pero ña qallarichkanña chay huk lawkunapi. Pero pikunam ichaqa challwakunqaku ami amiyta anchay hatu hatun empresayuqkuna paykuna ami amiyta challwakunqaku. Toneladas, toneladas. Tukuy rikchaq challwakunata. Pikunapaqmi chay prohibicionqa pescadores artesanal nisqankunapaq. Prohibidoqa kanqa ñuqanchik kay campesinokuna, vaca uywaqkuna, quwi uywaqkuna, tarpuqkuna, chaykunapaqmi. Pero pikunam ichaqa mana prohibisqachu kanqa chay productores industriales am paykunam ichaqa mana porque paykunaqa ah leytam paykunaqa cumplichkan. Mientras campesinoñataqmi mana leyta cumplinchu. Ah, por lo tanto, vamos a prohibir. Chayna wawqillaykuna palaykuna. Hamuchkan punchawkuna. Chay tukuna tukuchaykunapaq yaku. A veces kunanqa riki llumpay yaku paramuwanchik, yakutaqa ni munanchikñachu, amirunchik yakuta. Mayna allinraq kanman chay yakukunata lliw cosecharuswanchik, huñuruswanchik. Chay cosechaymi chay huñuy riki wawqillaykuna palaykuna, mana yachaqpaq. Imaynatataq yakutapas cosechanchik, esa es mentira, wak chay ninkura. No, huñuna riki, hay achka forma riki huñunapaq. Ñawinkunapi huchachakunata nachakunawan, kurpachakunawan, rumichakunawan ruraspa, utaq riki uray lawkunapi tanquekunaman, cisternakunaman huñuspa, utaq riki kay kachkan plasticokuna, plasticokunapas tukuy rikchaq sutiyuqkuna, chay sutinkunatapas rimamusaqchu, cualquier plástico sirve ñuqamantaqa. Chay simple plástico mercadopi rantikunku 2 soles, 3 soles el metro, también sirve. Chay tinaykun imapaq? Chay sallukunapi chay yakucha huñukunanpaqmiki. Porque sallupiqa yakuqa riki pasarunqa ukuma. O aqukunapipas, aqukunapiqa. Chay llinkuchapi chay sumaq laqasqa chaymi ya hucharayakun riki. Sallupi, aqupi chaypiqa ratuñam yakuqa pasarun. Entonces chaychakunapi chay huchachinapaq. Mana yachanchikchu chaykunata. Yachanchik. Kunanchik yakuta riki amiruspanchik riki amañapas paramunmanñachu nichkanchikpas llumpay travisaruwanchik nispapas. Pero chirawpiqa maypiraq wak tanto tanto yaku. Yakupas karunchakurun, yakupas sasa maskayña. Pukyukunapas chay chaki pukyukuna kunanqa lliwlla tuqyaramun, chaykuna chakirunqa hinaptinqa. Ari kaykunamanta rimarinchik wawqillaykuna palaykuna, ari kay programapi ari chaykunatapas rimarinchikma. El único las redes socialespiña kachkanchik rikaw. Redes socialespiña kachkanchik. Vamos a apagar este FM para poner a ver música. Listo, a ver, un poquito. Ya. Paqwaytaña FM tataq saqirunchik. Porque ña incluso apakurunña, si no maquinallata apakachkan. Bien, wawqichallay panchallay, chaykunata rimarinchik porque ima punchawkuna hamuchkanpas aw. Kawsaspaqa imakunata rikusunchikpas. Chay wiraquchakuna imaynanpitaq chay chay prohibiwasunchik uywachakunanchikta, tarpuchakunanchikta, nakakuspaña mikunanchik, chaytaqa unayña rimapayaykichik. Imapaq? Paykunaya chaywan qullqita ruranqaku, aychata rantikamuwasunchik, paykunaña qullqiyuq kanqa, ñuqanchik qullqichañata quitawasunchik. Ah, pero imawanñataq, ay, para eso están los bonos, pues, bonokuna hamukunqa. Ah, pero wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Cada unopi chayqa, ya, cada unopi. Cada unopi. Hay que, por lo tanto, dice el dicho, hay que guardar pan para mayo. Tantata waqaychakusunchik mayo killapaq ninku aw. Chay rimay kanmiki. Puntamanta pacha, abuelonchikkunamanta pacha chay rimay qamun. Así que hay que guardar pan para mayo. Mayo killapaq ya tantata riki taqisunchik. Pero mana tantaqa yachasqanchik hina huqararunqa, chakirunqa, mana mikuy atinanchik, chaymantachu rimachkanchikqa, sino simplemente hay que ahorrar, almacenar alimentos, chay ninanmi. Bien, chayllapi tukupasaq, uyariqchiki, uyariykullawankichik. Wakiqqa ima chaykunata rimamuchka, esos tonteras nispapas uyarichkan, uyariytapas munankichikchu. Chaynaqa tukupayninman chayaykullanchik wawqillaykuna pallaykuna prácticamente 9:45 de la noche. Ripuchakusaq, pasachakusaq. Ya, yapañacha kutiriykamullachkasaq riki revista semanalwan. Hamuq pas patachay punchawpiña. Kunanqa riki kachkanchik este domingo, paqarin lunes, paqarinqa riki noticia informativo semanal. Manan chayñachu astawanqa rimariyninchik informativo nisqanmi. Paqarinqa chaywan chayaykamuchkasunchik. Ripuchakullani, pasakullani, ahora sí, pasachakusaqmi. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.